Tayyib, nabda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umurid dunya waddin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahul awwalin wal akhirin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina wa qudwatina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi tahirin wa ashabihi al-mujahidin wa man istanna bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi wa sara ala nahjihi waqtafa bi hudahu ila yaumiddin. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah maghrib yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di malam hari yang penuh berkah ini, kembali lagi kita memuji dan bersyukur kepada Allah di awal majelis ini sebagai ungkapan puji dan syukur kita kepada-Nya atas seluruh nikmat yang telah diberikan kepada kita semua, khususnya nikmat kesehatan, kesempatan, dan keimanan, sehingga kita masih dapat melangkahkan kaki kita dan mengayunkan tangan kita untuk hadir di tempat yang penuh berkah ini, untuk membuktikan ketundukan, kepatuhan, dan ubudiyah kita kepada Allah Jalla Dzikruh. Salawat serta salam semoga tetap tercurah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan juga kepada seluruh umatnya yang senantiasa bersabar dan berkomitmen di atas jalan kebenaran ini, di atas petunjuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin dan hadirat yang kami muliakan dan kami cintai, insya Allah pembahasan kita di malam yang penuh berkah ini, kita melanjutkan, ya, tafsir surat, ke tafsir juz Amma, dan kita memulai dari surat An-Nas, dan sekarang kita sudah sampai pada surat Al-Maun. Al-Maun. Pak Lurah? Iya. Tayyib. Al-Maun. Sababun nuzulnya Al-Maun, sebagaimana telah kita sepakati, yang kita fahami, yang kita mengerti semua, makkeda iyaro aya-aya malebbina Puang Allah Ta'ala, sura-sura engkae ri Akorangnge, makega aya napaturu Puang Allah Ta'ala ri wettu engkana assabareng, engkana saba, engkana sabari, napaturungi Puang Allah Ta'ala Akoranna. Salah satu di antara surat yang turun karena sebab adalah surat Al-Maun ini. Surat Al-Maun. Ada salah seorang, ya, yang pada waktu itu, ya, iyaro wettu ero nasengngi maka bessa alena, ya, nasengngi maka bessa, nasaba iyaro sumpulolona, ya, toli napasilelei waramparanna. Iya, iyaro sibanna kawang-kawanna padanna tau sogi, napoji molli i taraktiri panrio ku bolana. Ri wettu engkana kasi anak beu-beu, ya, anak yatim, lao mangolo millau nanre, ya, ternyata dia menghardiknya, dia mencelanya, nakkada-kadai. Ya, nulle kapang bahasata di Ogi, ya, makkada, ya, degaga pakkulleang nalekko Puangnge, mulo ri majjama na de mulo marillau-rillau, de mulo, ya, millau. Jadi, dia mencela, dia menghardik anak yatim tersebut. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung menjawab peristiwa itu, sikap tersebut dengan diturunkannya, ya, salah satu surat yang sangat mulia dalam Al-Quran, yaitu surat Al-Maun. Ya, surat Al-Maun. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Ya. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Ara'aita, purani ga tita. Ya. Alladzi, tau, yukadzibu, pabbellengengngi, biddin, agamana. Ya. Jadi purani garo tita tau pabbellengengngi agamana. Apakah Anda sudah pernah melihat orang yang mendustakan agamanya? Iya, yako mabbelleki, engka mopa yase'na mabbelle ritella mappabbelle. Yako mabbelle berarti iyaro ada-ada bellewe pole ridi'i. Yako mappabbelleki, engka tau paui ada-ada tongengnge, nato makkada idi okko jolona mabbelleko, mappabbelleki asenna. Apakah engkau sudah mengetahui, tajeppuiniga, tapaham madecenniga, puraniga tita, ya, tissemmoga makkada engka pale tau, ya, iyaro tauwero nasengngi alena selleng, tapi alena sendiri pabbellei agamana. Ya. Tahukah Anda? Dan dalam Al-Quran sering kita dapatkan seperti ini. Ya, seperti ini. Pertanyaan-pertanyaan yang sebenarnya tidak membutuhkan jawaban. Ya. Kalau dalam bahasa Arab kita kenal dengan istilah istifham ingkari. Ya. Makkutanaki, iyaro pakkutanata bettuangenna agaga icecca. Iya. Biasa engka anak-anakta kurang bagus akhlaknya, kita bertanya, "Makko aga ro je pale napaggurakko yo gurummu?" Dena tu nakkada anakta, "Iya, makkada dena ko arombo," karena memang pertanyaan kita itu adalah bentuknya pengingkaran. Iya. Makkada makko aga je ro pale yasengnge selleng. Pertanyaan ini adalah bentuk pengingkaran terhadap sikap atau perilaku orang yang kita tanya. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bertanya, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin?" Purani ga tita, tajeppui moga, tisseng moga, makkada engka tau, iyaro tauwe napabbelle agamana. Sedangkan ad-din dalam Al-Quran itu ada dua maknanya, engka dua bettuangenna. Ad-din pertama agama, ad-din makna kedua adalah esso pawale. Esso pawale. Contohnya, ya, agama, dalil-dalil menyebutkan tentang ad-din itu agama adalah lakum dinukum waliyadin. Nah, jadi engka kamma imam baca surat, apa, surat Al-Kafirun, cappa'na iyaro surat Al-Kafirun, lakum dinukum waliyadin. Nah, dena karate lakum dinukum waliyadin. Make ga seddi angkalinga makkada bammi lakum dinukum waliyadin. Padahal bacana koro lakum dinukum waliyadin. Di situ agama, waliyadin. Ayat yang lain misalnya, "Innad dina indallahil Islam." Iya. Majeppunna iyaro agamae engkae ri sesena Puang Allah Ta'ala naporioe, agama sellemmi bawang. Dalam ayat yang lain, "Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala min." Engka kamma melo sappa agama ri saliwenna agama asellengengnge, agama sellengnge, ya, de ritarima ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ini makna din, agama. Makna kedua ad-din, esso pawale. Esso ri wettu nawale'na Puang Allah Ta'ala sininna gau'-gau'na, sininna jama-jamanna, ampe-ampena siddi rupa tau, madeceggi are'gi maja. Dalam surat Al-Fatihah yang kita dengar tadi, Maliki yaumiddin. Iyaro Puang Allah Ta'ala Malik, ya. Dialah penguasa yaum, esso, ad-din, pawale'. Alena kuasaiwi esso pawale'na. Dena gaga ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala campur tanganna ya rupa tauwe. Dena gaga yaseng pada ko lino makkada nigi-nigi mompa dina alena berkuasa, ya nigi-nigi mega dina nassogokeng alena tu menang, ya nigi-nigi mega dina nabbagiang, alena tu ponggawa, nigi-nigi mega dina alena situ macenning, dena kuaro. Esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala kuasaiwi esso pawale'na. Maliki yaumiddin. Magi narampe Puang Allah Ta'ala Maliki yaumiddin? Ya. Dan dua-duanya tepat, bahwa Al-Quran itu dengan satu kata, dengan satu lafaz, dia qabilul litta'wili wat tafsiri ma la yukhaliful asal. Ya, dan ayat-ayat Al-Quran itu dia menerima tafsir dan takwil. Takwil maksud saya di sini adalah tafsir, ya, bukan takwil dari sisi, ya, adalah peralihan makna ke makna yang lain tanpa dalil. Ya, takwil yang saya maksud di sini adalah peralihan satu makna kepada makna yang lain dengan dalil-dalil tertentu. Bahwa Al-Quran itu menerima tafsir selama tafsir yang kita sebutkan tidak bertolak belakang dengan asas Islam. Maka hari ini kalau ada di antara kita yang mau menulis kitab tafsir, silahkan. Selama tafsir yang Anda sebutkan berdasarkan dalil-dalil yang benar dari Al-Quran maupun hadis Rasulullah. Ya, tania idi mi bawang tafsirkangi, ya, ipueloe. Dan harus kita tahu namanya ilmu tafsir, usulut tafsir, dan, ya, semua ilmu-ilmu penunjang terhadap tafsir. Termasuk di antaranya adalah penguasaan kita terhadap bahasa Arab, karena Al-Quran adalah turun dengan berbahasa Arab. Kalau ada penafsir dan dia tidak tahu bahasa Arab, ya, sanrung itu. Nasaba iyaro akorangnge mabbahasa Arab. Ya, namelo mattafsirkan. Jadi, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, tajeppui moga, tapaham moga, tau pabbellengengngi agamana, tau pabbellengengngi esso ri munri, esso pawale'na Puang Allah Ta'ala. Iya. Nasaba iyaro esso pawale'e, bennengngi natepperi tauwe yasengnge engkana yaseng esso pawale, sadar je tauwe. Iya. Makkada nawale maneng Puang Allah Ta'ala sininna gau-gauta. Nawale maneng Puang Allah Ta'ala sininna, ya, jata, sininna decetta. Iya. Oleh karena itu, secara singkat kita sebutkan hadis, Rasulullah menyebutkan tentang hari pembalasan. Dan ini yang membuat, ya, kita merinding, membuat kita takut. Narampe Puang Allah Ta'ala, narampe Nabitta, sebagaimana diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas dan juga sahabat yang lain, di antaranya, ya, Anas bin Malik, dan juga disebutkan dalam riwayat Abu Hurairah. Makkutani Nabitta ri sahabat e, makkedai, "Atadruna manil muflis?" Ya, tissemmoga tau ritellai tau bangkerru? Mappebali sahabat-sahabat e wettuero, "Al-muflisu fina man la mala lahu wa la mata'." Maka desengngi tau bangkerru manessa surona Allah Ta'ala. Ya, iyatu tau bangkerru e tau cappu di, na cappu to waramparanna nabaluki nakamajarangngi inreng. Iya. Maka Nabitta la, de nakkuaro tannia iyaro bettuangennaro. Iya. Aga pale ritella al-muflis, tannia iyaro waseng naseng Nabitta. Al-muflisu man ya'ti yaumal qiyamati bihasanatin ka Uhud. Yasengnge tau bangkerru, tau engkae mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, bawa manengngi decenna, na iyaro decenna bawae pada loppona bulu Uhud. Idi pole haji, pole Mekah, pole haji, pole umroh, tita manenni tu Uhud narekko laoki Masjid Nabawi berziarah. Iya, biasa engka tau lao koro mappoto-poto, engka bulu denni nonri menre. Iya, itu namanya Jabal Rumah atau Jabal Rumat. Iya. Bulu onronna mappana tauwe. Nasaba wettunna te perang Uhud, okkero sahabat ero tojo mappana. Imunrinna iyaro engka bulu maka lampe, maka raja, maka tanre, ko yaccenneri iyaro sakada siajja yaccenneri ko mangotoki. Iyanaro ritella Gunung Uhud, maka rajanna ro gunung bulu ero. Ya. Maka Nabitta yasengnge tau bangkerru, tau engkae mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, bawa decenna, iyaro decenna onro egana pada bulu Uhud. Akan tetapi, ya, akan tetapi, ya, bahasa akan tetapi ini terkadang kita tertawa kalau kita katakan akan tetapi, karena dia mempositifkan yang negatif dan menegatifkan yang positif. Iya. Akan tetapi, ya, pada ku irampe makkada, iya kalloloe je, maka geretta, ya, maka kanja, maka watang, maka cama golo, ya. Maka ega duina, tappa makkedaki, akan tetapi, de nagangka nanangi itu deceng tarampe itu. Akan tetapi, namo engkana nasellu okko babanna masigi de to, de gaga gunanangi itu deceng rampewe. Begitu juga sebaliknya. Makkeda iya je, de issengi kega makanja ita pamuttu ega tappana ga. Pada moje orina oringnge ita tappana bolonna. Iya ja danni'na. Maka ja de gaga addennuang, iya. Engkai tenri iya parelluangngi, de igaga tenri sappa. Iya. Akan tetapi, de naliwengi wettu, iya. Alena toli bangko masigi, de gaga to, de gaga na engka nanangi iyaro ja ipawe mappura laloi. Nasaba akan tetapi, yahdhifu ma qablahu. Dia menghapus semua yang telah berlalu. Bahasa akan tetapi. Jadi tongengngi make ga deceng nabawa akan tetapi, akan tetapi apa? Wa qad syatama hadza. Wettunna tuwo ri lino, iyaro timunna agi-agi mi napau, iyani napau, napau. Agi-agi mi napodangi tauwe, iyani napodangi tauwe. Degaga filterna, ya, dega tandana, degaga panatanna, ya. Agi-agi napodangi tauwe, napodangi tauwe. Nakkadagi tauwe ja, nakkadagi ki, ya, banta, nakkadagi beleng, nakkadagi kalasi, nakkadagi pennyana, agi-agi napodangi tauwe, napodangi. De napikiri-pikiriki ko engka mi napau makkada, natarima ga tauwe dega, napurio ga tauwe dega. Iyaro jama-jamanna asa Nabitta. Tongengngi mega decenna tapi timunna makkoro. Waqtaba hadza, napoji toli codita ijana tauwe. Ya, makkada jana memang moja ustaz. Iyampai, yaseng giba nasaba jana. Ya ko tannia jana, de napigau'i, tannia na, de napusipa ero sipa ero berarti lai tudi senna tauwe. Suka menggibah. Digibah semua orang, dicerita semua orang kejelekannya. Iya. Padahal kejelekannya sendiri, iya, banyak sekali. Iya. Jadi semut mati di seberang nampak, ya, mata mati di pelupuk mata tidak kelihatan. Iya. Mita maneng bere-bere mate ko selliwa salo, kami, ya, sappingi ko uluna matanna mate, de nitai. Ya, nisemana jana tauwe, ya, jana alena, ya, de nakamana narampe. Jama-jaman. Kemudian yang ketiga, wa daraba hadza, maka maringal lima. Tersinggung, pukul. Tersinggung, hantam. Ya. Macaine magasa si tau, miaseng tau mawatang. Ya. Miaseng apa, hebat, jago. Ya. Kemudian keempat, wa akala mala hadza. Berani mengambil hartanya orang, memakan hartanya orang. Dengan gampangnya, maka de toja angkana, rewa pole galungnge, ya, maka de aya. Nauddu silamia na tau ko ri galung, maka de anu je biasa na, napacoka mi te patta-hattana mi. Nauddu silamia na tau. Lisu pole galungnge, pole mitasi, pa maccoi si walake nalo mitasi, naupu si abue na tau. Kasi lada naruntu kade lada de to kan tanengngi manu-manu emi jambang ko nattu ladangnge, naupu si ladanna ta. Suka makan harta orang. Na, nacapai. Nacapai manre waramparanna tauwe. Iya. Poji palette i palla'e. Iya, poji mangesa. Iya, de nengka nappitau tuli mattebba, natarai pitau. Iya. Wa akala mala hadza. Maka Nabitta, "Man zalama shibran minal ardi, tawwaqahu Allahu yaumal qiyamati sab'a aradin." Nigi-nigi malai tanana tauwe mo sijakka mi bawang, nasa Nabitta, "Man zalama shibran," yasengnge shibran sijakka. Nigi-nigi malai tanana tauwe mo sijakka mi, ya, zulman. Artinya mengambil dengan cara yang tidak benar, bukan haknya. Iya. Tawwaqahu Allahu yaumal qiyamati sab'a aradin. Ipatanraki pitu lino ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala paccalla lao ri alena nasaba gau-gau nanangnge malai tanana tau sijakka. Ya, ini bahayanya ini mengambil. Ya. Kemudian yang terakhir kata Rasulullah, "Wa safaka dama hadza." Gau-gau na wettunna tuo ri lino, ya, nauno tauwe nasaba ketersinggungan, nasaba alasanna siri, nasaba mapeddi atinna, naunoi tauwe, nassurompunoi tauwe. Ya, mudah sekali melayangkan, ya, nyawa, jiwa seorang yang telah Allah Subhanahu wa Ta'ala bela kehormatannya. Akhirnya bagaimana? Aga naseng Nabitta? Resso ri munrinna Puang Allah Ta'ala tau makkengnge, make ga de deceng nabawa. Ri wettu nawale'ni Puang Allah Ta'ala sininna gau'-gau'na atanna, nah, iyana yasengnge Yaumuddin, esso pawale'na Puang Allah Ta'ala, de' nagaga resso ri munrinna Puang Allah Ta'ala ritella, ya, utang uang dibayar uang, utang apa, darah dibayar darah, utang kehormatan dibayar kehormatan, utang kezaliman dibayar kezaliman, utang pukulan dibayar pukulan, utang luka dibayar luka, tidak ada lagi kisos di hari kiamat kelak nanti. Yang ada adalah sininna gau'-gau'ta appalang pakkamajana. Appalatta. Purai paddiri tauwe, appalangngi tu. Purai corita tauwe, appalatta tawajarangngi. Pura tala waramparang tauwe, appalatta tawajarangngi. Iya. Pura takalasia tauwe, appalatta tawajarangngi. Pura jama-jamanna engka gare ko Sidrap makkoro, passobis, manrasa mati itu, ya. Appalatta maneng tau ke wajar di madda 7 juta, talang tau, kalasiangngi tau. Bagaimana kata Rasulullah? "Fayu'ta hadza min hasanatihi wa hadza min hasanatihi wa dzaka min hasanatihi." Itala appalanna, ipake makkamaja. "Faniyat hasanatuhu wa lam tuqda alaih." Cappu maneng sininna decenna, na depa natakkamaja sininna inrenna. Ah, di sinilah masalahnya. Bertanya malaikat, "Bagaimana solusinya?" Maka di Puang Allah Ta'ala, "Khudz min sayyiatihim, tsumma tarah alaihi, tsumma turud ma'aha ilan nar." Ya, maka di Puang Allah Ta'ala, maka lomo, alai dosana tau purae nasolangi, nappa mupessangeng, nappa muaddempereng riattama ri laleng naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala sibawa dosana tau purae nasolangi. Nappa makkeda Nabitta, "Hadza huwal muflis." Iyana ritella tau bangkerru. Nasaba make ga deceng nabawa, cappu ipake makkamaja. Iya. Nulle kapang makkutanaki, magi pale engka ritella. Iya. Kisos resso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, betul ada kisos, tapi bukan antara manusia dengan manusia. Yang ada adalah hewan terhadap hewan, kemudian manusia terhadap makhluk lain selain manusia. Ya. Kalau hewan sama hewan, iyatu manu'e matu pura lai panrasa-rasa ipitto, pura ku banya'e, banya'e si matu ipitto. Ko purani matu selesaini masalahnya, mancaji tanani pemeng. Makanya kita meminta, "Ya laitani kuntu turaba." Bennengngi weddingngi kasi'na mancaji olokolo to, nakko purani ipasipitto to mancaji tanana, lebbi makanja iyaro. Apa idi degaga yaseng makkoro? Nasaba tuoki mannennungeng resso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ya, deceng togi, ja togi. Iya. Seorang manusia terhadap makhluk, ya kongka coki degaga salana lai gasa lai paddiri, makkabala iro coki lao ri resso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ko purani ya nawaja, ya purani lai waja, purani lai kisos, mancaji tanani. Nasaba degaga hisabna iyaro olokolo'e. Ya bawang mi lettu mekkoro hisabna. Mancaji tanani. Ya laitani kuntu turaba. Apa tauwe padatta rupa tau? Padatta ripancaji, ya degaga. Sininna jata, sininna decetta appalang maneng pawale'na. Deceng pura ipatiroangngi tauwe, deceng pura ipitangngi tauwe, deceng pura ijellokangngi tauwe, deceng, ya, iyalengngi tauwe, ya, ininnawa madeceng, na degaga pawale'na okko lino, napalliccu-liccu Puang Allah Ta'ala pawale'na decetta resso ri munrinna. Engka tau pura ipadecengi siddi rupa tau, de ternyata, ya, de nissengngi, ya, dia tidak tahu membalas kebaikan kita. Berterima kasih pun tidak pernah. Ya. Adapun kita sebagai seorang muslim, "Innama nut'imukum liwajhillah, la nuridu minkum jazaan wala syukura." Ya, mappidecengnga lao pada ridi, nasaba Puang Allah Ta'ala utajengngi pawale'na resso ri munrinna, de to lao melo, ya, leiparewekeng iyatu decekku tu, na de'to lao tajengngi, engkaki mero lao matterima kasih. Itu dalam Al-Quran. Nasaba pawalana maneng Puang Allah Ta'ala itajeng. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, tissemmoga tau pabbellengengngi engkana ritella esso pawalana Puang Allah Ta'ala. Ini. Seandainya kita tahu adanya hari pembalasan, mengimani adanya hari pembalasan, niscaya kita akan berpikir beribu-ribu kali sebelum kita bertindak, ya, sebelum kita bersikap, agar kita tidak gegabah dalam mengambil suatu keputusan. Nasaba nawala maneng Puang Allah Ta'ala. Kemudian setelah Allah bertanya, Allah sendiri menjawab. Apa itu? "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Salah satu di antara ciri orang yang mendustakan hari kiamat, mendustakan hari pembalasan, mendustakan agamanya sendiri yang dia yakini sebagai agama satu-satunya yang diterima oleh Allah, salah satu tandanya adalah "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ya, iyanaritu fadzalika, iyanaritu alladzi tau yadu'ul yatim, ya, yang menyia-nyiakan anak yatim. Menyia-nyiakan anak yatim maksudnya tidak punya, ya, andil dalam memfasilitasi kebutuhan anak yatim. Degaga. Tidak jadi donatur tetap, tidak pernah membantu, tidak pernah memberi makan, tidak memfasilitasi, tidak berkata-kata baik, tidak menolong, tidak. De metto gaga, ya. Pada najama mati jama-jamanna, dia tidak ada kepedulian terhadap anak yatim sama sekali. Makanya perlu kiranya kita kembali, ya, memuhasabah diri kita masing-masing, apakah kita sudah punya andil, punya kepedulian terhadap anak yatim. Terhadap anak yatim. Iya. Apakah kita sudah punya kepedulian terhadap anak yatim? Minimal kata ulama kita, cinta kita terhadap anak yatim itu sebagai bukti cinta kita terhadap Nabi kita, karena Nabi kita adalah Nabi yatim. Ya. Apakah kita sudah punya kepedulian terhadap anak yatim? Ya. Engka siddi panritata, ya. Engka siddi panritata Kiai Ahmad, ya, Dahlan. Ya. Kita pasti tahu semua Kiai Ahmad Dahlan, ya. Kita yang ikut di ormas apa, Muhammadiyah misalnya, bergelut di sana, ikut bekerja sama, pasti kita tahu beliau, ya. Kiai Ahmad Dahlan mappaggurui, iya napagguruangngi surat Al-Maun. Sisenna lettu i surat, lettu i ayat kedua, banni tauwe. Bajanna napakolisi pemeng lettu ayat kedua, bassi tauwe. Bajanna si tellungessoni, bassi tauwe nappa lettu ayat kedua. Mako me siminggu napagguruangngi Al-Maun, napakkoli-koling, lettu tuttumi ayat kedua, nacapu wettue. Ya, engkana tau makkutana, betta-betta kapa nasang alena pada ko manynying biasa engka tau betta-betta. Ya. Tappa makkadamani, magi je na de lai patterru i pammula ko memeng ayat ketiga. Na iya moje tu toi lai bahas, sere nasso na manessa laddani. Iya magi na toli pakkoli-koli tuttu, lettuni ayat kedua, magi na de lai pammulai memeng nakko ayat ketiga. Mappebaliwi, macawa-cawai panritata Kiai Ahmad Dahlan, makkedai, meka jolo makkutana di, nak, narekko engka namakanja'ni pabalinna tu pakkutanaku, ya, ipammula ko ayat ketiga ni baja, ya, aga napakkutana, makkeda, engka naga anak yatim tabolai? Engka naga anak yatim tapanre, engka naga anak yatim taongkosoki, makkeda depa gaga ko makkeda, napa makkedai, ko makitu pale ipammula pe mesti baja, ipammula si ayat pertama, nasaba lao salami atu ayat ya gurui, ya ko de to pale ipaddupai. Iya. Jadi, fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Apakah sudah ada sumbangan kita terhadap anak yatim? Sumbangan moral atau material. Iya. Maka de' je gaga wappunnai iya ustaz e, dibantu-bantu anak yatim e. Engka mi tu gare bantuan okko dinas akkoe, engka nasaba engka mupa engka na tanda tanganku, nia tanda tangani bare runtuki bantuan ya. Ini ada sumbangannya bentuk moral. Iya. Tapi engka to tau de' gaga. Iya memang engka anak yatim okko bolana nasaba, iya. Mate, mate ambo anakna. Iya. Engka mi anak yatim ko bolana nasaba mate indo anakna. Nengka anak yatim nabolai. Iya. Jadi, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Itella tau napabbelle agamana, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Iyanaritu tau, ya, mabbokoriwi anak yatim, anak beu-beu. Nabbokori, tidak ada sumbangannya, tidak ada, ya, keikutsertaannya, tidak ada andilnya dalam membina anak-anak yatim. Sedangkan anak-anak yatim ini, mereka membutuhkan, ya, hal-hal yang dibutuhkan oleh anak kita. Mereka membutuhkan pertama adalah, apa yang pertama dibutuhkan adalah makanan. Kemudian kedua adalah pakaian. Kemudian ketiga adalah tempat tinggal. Kemudian keempat adalah pendidikan. Dan yang kelima adalah kasih sayang. Nah, ini yang dibutuhkan anak yatim ini. Iya. Inilah lima daruriyatul khamsah. Kalau dalam, ya, agama kita, itulah daruriyatul khams. Biasanya daruriyatul khams, lima passaleng, ya, parellu ipakengka ri siddi anak-anak, ri siddi rupa tau. Pertama, makanan. Ya, ko manreni tau, purani manre messoni, ya. Engka moga wedding napake. Ko engka wedding napake, engka moga nonroi maccinong, engka moga bola kasi nonroi maccinong. Iya. Kemudian yang keempat, engka moga kasi paddissengenna. Nasaba de' je tu kapang gamana naruntu alena nasaba anak beu-beu mi. Engka moga paddissengenna nasaba paddissengeng mani tu modala'na alena. Iya. Kemudian yang kelima adalah kasih sayang. Pernahkah tidak kita mengelus kepala mereka? Pernah kita tidak memanggil mereka nak? Pernah kita peluk mereka? Pernah tidak kita berkumpul sama mereka? Pernah kita tidak undang mereka ke rumah kita? Iya. Tuli undang maneng mo bali bola, undang maneng mo sahabat-sahabat e, pole ni ga ko panti asuhangnge makkada, "Ustaz, tabawa manengngi anak yatim e bajang lao bola e, siaga ko tulu panre-panre kasi, meka situdang-tudangeng, ya, sitakkaboroki, ya." Pernah tidak kita seperti itu? Ya, adapun di Sidrap, alhamdulillah, ya, di pondok kita ada beberapa anak yatim di sana, ya, kurang lebih 20-an, ya, ko tellang-tellang, ya, pondok baru berumur 3 tahun kayaknya, 4 tahun. Alhamdulillah, ya, dena to melli warra, ya. Isukkurukeng nasaba Sidrap, lumbung padi, ya, lumbung telur, ya, siri patu idi ko engka pesantren melli warra, nakkonrano warra. Ya, jangan sampai pepatah yang mengatakan, ya, tikus mati di lumbung padi. Ya, alhamdulillah, tello de na to melli tello ko pesantrengnge, warra de to na to melli warra, alhamdulillah. Ya, ko engka me bawa warra ko pesantrengnge, itolak mopi jolo. Nasaba, ya, tanggung jawabna. Nah, genna ni nanre jolo anak-anak e. Anak yatim yang kita kumpulkan di sana, alhamdulillah, bisa mengaji, membaca Al-Quran. Tadi saya lihat ada lagi bantuan masuk membawa, ya, baju untuk anak-anak yatim kita di sana. Megi je wi tadina anak yatim corona ya. Anak, ya, sana tania yatim. Karena yatim banyak sekali yang kasih. Kalau bukan yatim kasihan, tidak ada. Nah, jadi zakat-zakat pertanian yang sekarang masuk ke pondok ada beberapa juta masuk, saya lihat itu zakat pertanian, iya siro yalengi, ya, tau perri kasihna. Nasaba ero donatur anak yatim mana minasappa. Iya siro passuengi sakkana, ya les iyaro, ya, anak tau perri. Nasaba ko yase pesantretta tellung rupami, ya. Anak yatim sibawa tau perri, ya, miro bawang. Ya. Ketiga adalah orang mampu, dan itu cuma beberapa orang saja. Tapi alhamdulillah, perhatian kita di Sidrap ini sudah agak lumayan terhadap anak-anak yatim kita. Kalau ada anak-anak yatim yang tidak mampu lagi disekolahkan, tidak ada yang tanggulangi di tempat kita ini, bisa daftarkan saja langsung ke pesantren kita, nanti kita di sana, ya, yang menanggung semua kebutuhan-kebutuhan anak yatim tersebut. Ya. Dan tidak ada salahnya kalau masjid menanggung beberapa anak yatim, ya. Aja nalai umumkangngi saldona 200 juta, 300 juta, engka maneng mi anak yatim kasi degaga passikolai. Iya. Jadi, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Iya, itulah orang yang menyia-nyiakan anak yatim. Waktu? Habis waktu? 7 menit lagi? Tayyib. De'pa na lettu'nya ya kedua pakkoling si te. Ya ko lette siki maccarama si pakkoling, ko makkutana kada mage. Iya siri pakkoling ustaz, yang tanah itu ini kadang-kadang anak yatim tapiara. Tayyib. Kemudian yang ketiga adalah wala yahuddu ala ta'amil miskin. Wala yahuddu, ya, dan dia tidak punya usaha. Ya, dia tidak punya peran ala ta'amil miskin, terhadap, ya, memenuhi kebutuhan makan orang miskin. Sama kurang lebih yadu'u dengan yahuddu. Ya, yadu'u menyia-nyiakan, mengabaikan, yahuddu tidak punya peran terhadap, ya, terhadap makanan orang miskin. Ya, jadi yatim dan miskin kurang lebih, ya. Yatim namo make gadina, namo make gamana, naruntuk, tapi yatim tetap saja dia orang yang membutuhkan perhatian kita. Nasaba magai? Ya, degaga engkana itu waramparangnge nasaba narekko degaga indo, degaga ambo. Ya. Beberapa hari lalu ada hadiah semuanya ditujukan kepada anak yatim. Ya. Engka anak-anak takaboro ro kapang, makkada kenapa ji anak yatim semua jadi kasih ustaz, bukan kita, makkada ka melo ku gereng ro hadiah enak, ya, mualengngi ambo'mu ero nangnge anak yatim, sele ambo'mu. Nah, nala ambo'mu ero anak yatim, walekko ya hadiah e. Ya, macawe, takaboro iyo, takaboro kitoni. Degaga engkana itu sininna waramparangnge, narekko degaga indo, degaga ambo. Iya. Dan siapa yang dimaksud dengan anak yatim di sini? Ya, man mata abuhu au ummuhu walam yablugh, ya, apa, ar-rusyd. Ya, tau mate indo'na, aregi mate ambo'na, na depa naballega. Nah, engka kamma ko tu macceppi ni majjanggo ni, mau bammi na mate ambo'na kana mo ya anak yatim to, ustaz, de na natayati masetti. Nasaba, iya misal itella yatim narekko depa naballega na mate, ya, na mate tomatoanna. Nah, itella yatim. Tayyib. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ya, tidak pernah atau tidak punya, ya, pengorbanan terhadap makanan orang miskin. Tidak pernah, ya, berpikir bagaimana kita bisa memberi makanan, ya, orang miskin, memberi makanan orang-orang miskin. Banyak orang miskin yang membutuhkan makanan, malah kita tidak memberikan mereka. Bahkan lebih daripada itu, hak mereka pun kita ambil, kita rampas. Betapa banyak di antara orang kaya yang merampas haknya orang miskin. Kegena, iya, tau maddatu karungnge gabana, na de napassui sekke'na, ya, iyanatu itella tau, ya, rampas i haknya orang miskin. Masekke toni, nassekkereng waramparanna, nassekkereng topa hakna tauwe. Iya. Kan gampang sekali kasih keluar zakat. Ya, maksudnya bahasa kita hitungannya, engka 10 karung passui siddi. Iya. Passui siddi, sekke elengi tau perri e. Niga-niga yaleng bare nakalola, yaleggi Baznas, yaleggi Laznas, yaleggi, ya, UIS, yaleggi Lazis, yaleggi amil zakat. Aja nalai bawa tama masigi e. Iya. Engka tau pura mappasangking nabawa tama masigi e. Sekkana, natannia masigi e punna iyatu. Yassidekkangnge lao ri masigi e waramparang mapaccingnge. Tannia waramparang macarepae. Nasaba iyatu sekkae yanggai agaga macarepa nasaba tannia idi mappunnaiwi. Ya. Nulle kapang ka tau makkutana, magani pale ko engka tau, Ustaz? Ya, 100 karung gabana, ya, atau siddi tong, Ya, gabana, ya, nassidekkangngi misalnya sepersepuluhnya, 10% atau 5% ke masjid, apakah dia dapatkan pahalanya itu? Degaga naruntu appalang. Manengka de naruntu appalang, nasaba tawana mito nabbereng. Iya, nasaba tawana memang tau miskingnge, tau kasi-asie kasi iyatu 5%, aregi 10%, tabawa di lao masigi, niga runtu appalanna, iyaro tau perri e maneng. Jadi make ke tau perri matu, okko Sidrap, ya, resso ri monrinna Puang Allah Taala, make ga appalang passidekka naruntu, makkada, magi make ga appalang passidekka uruntu iya, makkada, iyaro hakta mana biasa, sekke-sekkena tauwe napatama ko manengngi masigi'e. Padahal ero masigi'e waramparang paccingngi pattama koro. Iya. Padahal gampang sekali kalau ada nih 645 atau 46, ya, kilo gabah yang kita dapat, berarti keluar mi 10% atau 5%. Iya. Itu gampang sekali. Makkada kega, Ustaz, ibilang manengngi, irekeng manengngi iyaro, ya, irekeng manengngi iyaro wassele'na galungnge. Aja na makkada ipassu jolo sewa traktorna, ipassu jolo sewa passangkinna, passu sewa racunna, ibagini jolo sibawa, ya, tau jamangengngi atau punnana galung. Akhirnya de' nanagenna sipassakkarang. Ya, padahal zakat itu sebelum dibersihkan dari, ya, biaya-biaya yang lain, maka harus dibersihkan dulu dari haknya, haknya orang miskin, yaitu dikasih keluar dulu zakatnya. Tadi sore, ya, salah seorang teman datang dari Simpo, dia baca, dia lihat di sini mungkin nanti kalau disebut, ya, dari Simpo, datang makkada, "Iyaro ya Ustaz, engkana, engka sekitar, ya, siagaro, 10 karung gabah, tapi nalani passangkingnge sikarung." Ipassu toni sia dompenna sipassu to. Kadaka jaji, oke, de' nagenna sipassakkarang, makkadaka rewaki pemeng, bilang manengngi sininna wassele'na iyaro galungngero, ya, nalai tauwe takkamajarengngi, tabbiaya aga senna pattassia aga ko mai, iya, iya ko nadapi i 646 kilo, berarti sipassakkarenni senna iyatu. Maka dero biaya-biaya na laingnge, makkadaka ipassu memang jolo hakna tauwe carepana iyatu waramparatta tu, nappa ipassu iya biaya-biaya laingnge. De' nawedding laibage jolo itu gabae narekko de'pa ipassu sekka'na. Ya, idi engkai galutta, engka tamunai galutta podangngi makkada aja jo mugessai. Ya ko de'pa napura ipassu sekka'na. Purami petu nappa ibage. Nasaba ko tabage nappa mi tapassu sekka'na, de' nagenna kapang sipassakkarang. Iya. Tayyib. Jadi, yang memasukkan ke masjid zakat-zakat gabahnya itu tidak dapat pahala. Kenapa tidak dapat pahala? Karena anunna memang tomi tau tabbereng. Ya, tania anutta, tania aseta, tania waramparatta. Tayyib, jadi wala yahuddu ala ta'amil miskin. Tidak punya kepedulian, tidak punya, ya, apa, usaha, upaya untuk memenuhi, ya, kebutuhan makan orang miskin. Padahal itu adalah kebutuhan mereka. Tayyib, saya kira cukup waktunya. Nah, mungkin kalau ada pertanyaan bisa dijawab, kalau tidak ada kita tutup mengenai materi kita ini. Tidak ada ji. Kami aku tanah. Ko de' to gaga, alhamdulillah, ipahangngi. Ya. Nasaba dua mitu pas nasabari de' gaga pakkutana, de' gaga ipahang, de' gaga issa kutana. Ipahang manenni, de' to na gaga issa kutanang. Ya. Jadi, iya mero bawang, tennapodo ipahang manenni. Ya, Pak Lurah, napahang manenni Pak Lurah, berarti ini naga nakkutanang. Iya, aku sideppena, nulle kapang de' gaga napaha jadi nakkutanang. Tennapodo natambayangngi Puang Allah Ta'ala teppe'ta, makkutopa, iya, appalatta napaliccu-liccu Puang Allah Ta'ala appalatta, nasaba to matekko maneng je tu, to cakkaruddu, to maliwaseng maneng, to melo rewe lao bolata, nasaba engka agguruang, na to sabbara maneng monro maringkalinga, tennapodo sininna gau-gauta, sininna ininnawa madecetta, nawala maneng Puang Allah Ta'ala deceng, napaliccu-liccu appalatta ri esso ri munrinna. Mari kita tutup majelis kita dengan bersama-sama membaca doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.